Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 Jun 2019. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN or torfótti ar Mukor TV r torfótti duniyair mazé hóbor asé, ónora ziyántu yántu hotá fúni faribá. Ziyánor mazé decór koumolla, decólla, añálla, tuáñlla faidabonti zeddúr gorí fari, zeddúr buzái aní fari. Foila cúrur mazé military. Military ye military re kakui gorér, óksu gorér, ítarare ítara order ókkol dedde noiya hotá. Coktor mazé dase manúic Mok duwá dóijje, uggúa óksurimú ar uggúa dase ene am manúic. Giyat asé, e partit asé, en hoiyóre. Yar bade India ar Borma dunúwaye miliyóre hañsá yíanor mazé zedún manúic asé, iínoré sáf gorí feler. Yar bade zaiyóre Mamrar mazé dase, Mamrar mazé manúicor át théng sira ókkol bec lof fa zar. Mamra elakar mazé sebetaicce ruwa hoddé eçé. Manúicor át théng sira ókkol bec lof fa zar, hókumotor maincór teikka meikka lof fa zar. Híin hókumote feçai no lodde. Híin hodún hotá roiyé, yar bade akérottí uggúa añí háliya uggúa las gura fua, gura uggúa maiyafua, Amerikar citizenship. Híbar uggúa video tulilam, message hísafe Rohingyare. Tóile yíanot mazé Ferulla farar uggúa zibá niki Sóitalom buli hoó, íbaye bicí hotá hoi aiccé. Añí foror video mazé híballa kissú hotá hoiyum. Te bahétor eddúr, onora ikká fúniyóre mumikká zaiba diri. Military ye tarar military kanunoré dase aró ekká mozbut goríbolla, pretu ókkolore, decóitta ókkolore aró sibibolla, zendilla tokolif óibo goi, añára dase ziyán ahát goijjí, híyanottú fissá no zaiyum, age añçiyum de, en hoi. Military re, military ye, military time loiyóre bol deruwa, goto háliya. Mane añára aró ekkána gorí mozbut ói zaiyum, ói añára dase giya no goríyum. Ziyán wozon diyé añára song goríyoré hókumotor wofadari goríyum buli hoiyóre goillé, híyanor mazé añára tákiyum, yá ekkán hotá. Ar ekkán deki, 1980 lota, 88 lota, decór bútore oul fatari, oul fatari, dase ki nam hoó, military kanun sodor bodor gorí gorí aite aite 2011 táiyore dase party zone, party zone democracy buli hoiyóre uggúa ke walota, 88 lota dase decór mazé honókkán hókumot nai de, sodor bodor, sodor bodor soler de eriya. Tóile sodor bodor solte solte 2011 táiyore ki hoódde, hoódde party zone democracy buli hoiyóre dase uggúa gura decót mazé zedún party asé, híin bekkúne miliyóre democracy buli hoiyóre uggúa decór military ókkolor torfótti uggúa manifesto teli diya giyé. Mane buk uggúa diya giyé, ibár bútore goliyóre bekkúne democracy re bano, héçe bútore añára dase decór rule ore bodoliyóre age loi zaibálla kucíc goríyum en hoiyóre, iín dase aijja Bormar mazé ziyán niki democracy mimocracy omuk somuk hoór, iín óiye deki Bormar military government or hádiyar iín. Military government or hádiya. 2011 mazé zaiyóre tara party zone democracy lla, tarare dase uggúa buk nelai diyé, ibá mozin tuáñra party zone democracy bano, híba mozin democracy banaiyóre ók-cók gorí zadde. Uite hoddin, ite hoddin, Tin Sing e hoddin gorí giyé, yíantu dase itara hoddin failo, hín goríyóre zadde. Tóile military hoódde ki, añára aró mozbut óiyum, aró kakui goríyum, aró dase cokto goríyóre dase añára kakui gorí zaiyum, híyanolla buliyóre dase ki gorá forer hoódde cis yíanoré tará age loi zaibálla kucíc gorér. Cók Tomruni, Minzadong Sherwa, Ókcone murodde ruasa ezzonore decóitta eriya, farar dhoóñr manúic zibá asé ugathá, ítare edde decóitta ezzonore dóliyore, 14 tarikká Teraiyum mazé saik goijjé Junor, mogor hítare Mer 29 tarikká dóijjil. 14 tarikká Teraiyum saik goijjé dé eçé, híte hóraf manúic loi taalukat asé né náki nái, yián saibólla bóliyore, lekin kiyá e zaga yíanor mazé bicí ida asé, militeri ókkolore, Mokok Mok bagi ókkolore mare, militeri ókkole, militerire mare Mok bagi, hétalla. Tóile akéri ítarare, Teraiyum ottú kessú gorí nofarí, Junor 27 tarikká tarare aró abbar thaim bañai diyé en hoór, lekin thaim barai diyé, aijjó foijjonto sabut gorí nofaré. Kúb fiça soler. Kessú din tor, kessú din mor. Kessú sát zuar óile sát baça, 14 din andar, 14 din for. Iínore bicí buzíyore, buzíyore, kessú maincé zuar baça nosiné dé duniyair mazé. Zuar baça nosiné dé manúic bicí, decóttu hozon aiccé, hozon nosiné zuar baça. Dan nosiné, soil siné, soil nosiné, bát siné, manúic bicí no ni. Tóile yar bade zaiyóre Indiyar bordarot mazé korib Indiyar Bormar sairgúa Thairongor manúic, sair Thairongor maincé, Indiyattú dui Thairongor maincé, mani dhoóñr dhoóñr duwá sairgúa gáñthir manúice militeri eriya dóriyore Indiyar bordaror mazé ziín niki manúic ókkol, Borma ókkol, ekulti Rakhain ókkole parti gorér Bormalla, okulti de asé Indiyar gine parti gorér Indiyalla, héndilla héndilla gorér de murar bútore ziín asé, iín bekkúnore de asé ki gorér, mariyóre báñgi der. Toi ekulti zottót Bormar torfótti heligaththá loiyóre ar de asé ki nam hoó, Lamattú Themma guñça Thairong ókkole dhoóñr dhoóñr, sairgúa Thairongor maincé kedainna zettót diyóre húrussul motha ókkol mari mariyóre baga cúru goijjé, tóile Indiyar ikká neeli zargói de híinore Indiyaye, Indiyar ekulti no marer bái, ekulti mari ekule fargare de deriya, tóile kiyá iín ekulor manúic, toi Indiyar inti mukat mazé boiyóre manúic ókkol goçor goçor dóra cúru goijjé, óbe Indiyar manúic. Tóile héçe bútore Bormaró duwá sairgúa Naga NSKN parti hoódde ítarar loiyó maramari ókkol óiye, yar baade zaiyóre aró hítarar loi maramari óiyore ehón aiccé Mog bagir uore. Tara bordarot, Indiyar bordar loi, Banglar bordar loiyóre ziyánor mazé Mog bagi gúrer, híyanot mazé de asé beca beci tara Moge, Mog bagire hórkot kissú gorít fare, goríbolla yar age yó goijjé, ar hétallai goríbo de híyan muúmikká noiya uiththé de faati hísafe bol beci, hórkot beci goríbo, koum duwáttu uggúa sáf ói giyé, ar uggúaye beci zalaibó de híyan hoói fari. Bormá loi Bangladec loiyóre dui decór taalukatore bec goríyore híntu aicanotor mazé mara cúru goijjé de yá. Mari mari sáf goríyore aizar goi de. Hítara sáf gorí aiyér hoóikka, ukkúatte sáf gorí ailé ikká aiza goi de ri. Ikká aiza goi de ri. Hoçé, taráttu ekkán zaga asé de noni, ziyán Bandorbon. Yíanor mazé tohóno tará de intú zaiyóre goijjé de na ódode. Tará intú zaiyóre goijjé de, aibó ódode, aiyóre gólibo gaiyó ódode eçé. Bangladecór híntu zaiyóre Mog bagi ziín zedukkún asé, ziín asé, Rohingyare nuksan gorédde zetó fistos asé, iín bekkíne Bangladec bái zaiyóre, Bandorbonor híntu zaiyóre tara hár kissú gorédde Rohingyare. Yíaiyó taráre lorailé héçe aái zaibói goi de ódode. Ekká hotá dekí, Momra Mroni hoódde yíanor mazé, Sebeta Fara hoódde yíanot maramari muúnti giyói de ottót gelle macót, e macór 20, noni ki nam hoó, 5 tarikká, 4 tarikká beci maramari óiye de hé halotor uore Mogor ar Borma ókkolor hon faáthir na hon faáthir honó hísab sára. Mota marar mazé gusso síriyore zuri zuri giyói. Gusso síri giyói, manúic tura tula ói giyói. Yar baade de asé, bout átiyar ókkol maijjé de, noó fuçe de beci asé. Oinno ruzal zaiyé, zaiyóre hé durot táki giyói, noó fuçe durot. Endilla beci asé. Toi ehón farailla arailla eçe ziín Mamra Mronir kuziliye hoiyé, MP sáfe hoódde hotá iín mozin, íte báiye hoódde decór hál háliyotore buzíyore mora síra ziín eçe hála háñsat, sóra háñsat, ziín mura háñsat fori táikke de mora ókkol asé, síra síra át ókkol dahá zar, dure dure théng ókkol dahá zar, manúic dahá no zar, manúic ókkol holla dahá zar. Te endilla endilla ziín asé, iínoré feçai loi zaiyóre de asé, honókkan hílla goron asé, en hoiyóre tará yó zanaiyé. Iín koumor hotá no. Iín beci issá Mogor hálhaliyot soledde. Mogor hálhaliyot soledde. Koumor hotá dusra kilifor mazé lof faiba, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.